Uria nkumba kwithirwa ngikwoneria ni gia Ntune, na ona uria ku Bishop Kawira Mwangaza o tuku mbite kwithirwa akirekera tuku narua Central Imenti. Kwou ugatega ukwona thaa iji ni utuku na muntu uju nkumba kwithirwa ngikwoneria. Honorable Bishop Kawira Mwangaza ariumba kwithirwa agita ngugi utuku na muthenya nikenda kana ka Mumiru gakomba kwithirwa gagitetheka. Babega. Mono. Abareka rukiri. Ore bubui. Mbere antu bangi akuru ba Meru ti mucetho. Ni ariti ngugi bwega, bwega, bwega. Waigua mwekuru auma Meru County. No ja mami wao Kawira Mwangaza. Bwana asifiwe. Amen. Kwa nani nguciumia? Mwana witu. Kwanza nura ndamba ucokera nkobi e murega. Twauma tiri. Iga kithiora ri. Amburia igukobia. Ndamba ucoka riu mukondo. Ndagira nkobia. Ndamwira, "Nandi kara uthongi uriku?" Nandi ti tuoba. Nandi nti na ngiri 303. Bwana asifiwe. Amen. Nandi babu bwina chiarindi kana i chiarindi? Ugita itangi. Ndeja i milioni 2. Atiri, ukireni mburie babu. Uni nandi ndene wandi, ntabwire i milioni 1. MCA ti milioni 20, ndene wandi. Mujumbe ti milioni 30, ndene wandi. King'ang'i ti milioni 250, ndene wandi. Ndiraboria atiri, imbi iburema? Igukara iguru ubangira twana twaku, imbi ugukurema? Ndabere bakeja untemere inya ministry ijiri aki. Mbaterebere ruuji na cibitari. Bacoka bandalire ya ngirigacha ndeta fertilizer. Bona yeka mbeca iturairwo Meru. Bakona yeka mbeca iturairwo Meru. Na nkugwira antu betu etereni bone after 2022. Meru ikeja kwonwa ni acunku ba ruongo uria ikite. Nontu mbeca irio ni antu baingirie uthao. Na antu baingirie biu ba akoroki. Batie kuia. Gwe tonenkanira mbeca utikorwo uthingata umenya na atia athithagia. Wanenkera MCA utithingata umenya na atia athithagia. Wanenkera turoni twaku utituma nyuma. Nandi mbira ugwe nki mama ukaretairwa nkucitie muringiti. Oya gukerwo ikari o uju. Witumana. 150 imwe ni kwendekananga wapi, wapi, wapi. Itonyithue cie igita. Wabua? Nandi jaja thatu ijenu jaja. Ni ciringi ugita muntu ugwitia. Tucoketie nkatho, tutikinya gitaja giki, tukugiba Matha County akwija ethira i muntu na turi twiji twamwethia nkabana. Tugetire iguru. Uu utumite tukira, twija ekuru bamwe tuga twina iti, ta tugwijite na iti o uu, ibara batikari bwega, miri, Reno tutukwire ngavana neejite. Ni jani ankuria nkamwona ri nturo mona kuma tene na tene. Kuma riria atetheia ba Mwendwa, kuma riria atetheia bau. Ntwire kumwona. Tumwendete. Turingera kura cietu a Karwongwa, twijaa na utuku kuringa kura. Tuura tukauga ri, tukauga akimenyerwe na aria cikumbatagwa itigakumbatwe. Tukamukurukia. Tukamukurukia. Uu arikuruka, ni ndiona jakakuruke kinya uria uti nguo akagurairwa nguo agekire. Nkobi akena mama county wetu amunenkerie mbica iu amenwa akundira nuo. Okay. Tukia rugono. Nkujukia. Antu a mariitwa mbitawa. Aikurukire ni atugwiririe. Uni antu a mariitwa mbitagwa Njeri kana mama county o Kithaku. Bambita mama county o Kithaku nontu ndakwira gikuo kia ucu. Ndakinyura muna iyou, nkiuragwa nuu ukugweta ya gwita utwira ngani urungamirite kura cia cukuru Muthangene aa. Nandi, ikio nkuania ndagwirua, kugwirua kwetagwa kugwirua. Nokio tukuuga o tu kairi. 2022, uuni ni Njeri Mwithunkumiri, kana mama county o Kithaku, kana Nkatha, mariitwa jathatu. Ara, nandi angacua inya security ya kongerwa uuni. Ti mama county ugacua uuni ngacua ncua atane bairi banyiri bwega. Mbere mbikieni kieni ni aria. Kura icia mama county tukethira turungamirite aria. Tuciaande, turinge kura. Na ingwitikia by the mwa nusu cia rukiri, batu tukethira twi kuuma au. Tukethira tukiina haleluya. Tukethira tukiuga haleluya, mama county nue ukaririte kia ngavana. Ibukwigua antu betu. Ekorwo riu kana tiu. Ni na ndaejere kwira mama county ambe uti kiatho gitikinya na ndaitikia uu uti kio gitikinya na giukinya narua. Nandi ni ira mama county ndikuuga ibwega na ndikuuga ngwiritue akujuriria. Mawira no jaria twerene no twambirire, Nkatha no nkeeja, kinya ndaga kwija ruuju kana auke no nkeeja. Na indona uu untu ena twana tutwingi, kambe aturiungire, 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 mwanka akinye kwija nontu eja nandi. Na ntina ya maingi ya kuuga, ni no weta mwire, nkumukethia no mwire, andu na ntikira kwaria ni untu buri aja, babu ibo nkeera. Na ntumwe ikinye, uuni ntikwenda inya 2023 kinya kithimo ntinakio nkithithagia uu. Ekorwo nkeja kambwa kithimo kama urauga na akathithia mbonete ni. Ikeja kiri kiratasine njeru mbwire ekorwo thimu tiji. Ira ndareterwa, nkamenya kwegera ndi na bena kithomo, ndetha ntimenya mono, nkabaira, mbambonia kira nkauga kebindi uria twika mucemanio na yagaka, ya mantu ya mama county yakwa ya mega. Au nio nkwenda kwithira kuria mono ti kuringa. Kiyukaria, ngituma, ngituma. Cokia nkatho ki mamu wetu, Mama Kawira, niuntu bwa mantu jamega jaromba gututhithiria, moso kiri nya aciari betu. Turi antu babethi, niuntu aciari betu batetheka, nya twi tutetheka. Natwi twatetheka, nya aana betu igita riria rigakinya batetheka. So, Mama County, tugucokeria nkatho na nkuruki, na twikurombagira 2022 ikia ngavana. Na imbiji na ma, tukarugama. Uu waroka rukiri, aciari betu tiu, na antu babethi baba baria ja tiu, tukaroka rukiri, tweta tukurukia Mama County na imbiji na ma agakuruka, na ndina witikio agakuruka. Itugwita na mbere twimurombagira, na Ngai namutethie bwega. Nani nkuuga Mama County, tukuuga ibwega, imbeca iria atwaa, na batwi gikundi giki twambiritie giki kia ng'ombe, na itukwona igiukirite, na twina table banking. Twina table banking na gikundi kiu kia ng'ombe. Nandi itukwona aguturinga njeki, o mwekuru mwekuru, turienda agure kang'ombe kawe kamwari, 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 aciarithanie, twone uria gikundi gigeeta. Na uni Mama County imwonete atiguri e muciere akigura ikwaci mwitune o Karuri. Agura ikwaci agikaia bwa Mandera, i mwekuru mwiti ngugi. I mwekuru mwiti ngugi mono mono, ontu ukoona igiita riu amenyaga kete agaite ngugi iu ya biashara ya kugura ikwaci. Agura ikwaci agiita Karuri, agikaia bwa Mandera, ni mwekuru wonanagia ena moono ja mbere. I mwekuru wonanagia i mwiti ngugi, na nio ii nandi tukurira ngugi iria we aitaa ya gwikia ikwaci, noyo ii tukurira. Na itwirite Murungu na amutharime, ajukie giti kiu kina king'ang'i. Giti kiu kina king'ang'i, turiuga king'ang'i tutiukienda kairi. Mother County nwe tukwenda aturetere milioni, na twina witikio agaturetera milioni. Ibwega. Twauga king'ang'i gakauma rujine, Ete, indi batwi na twi mwitune twiruingira king'ang'i kaga ruuji kiabua. Tia kikuja. Na ibatwi turuma mwitune twiruingira, ationa ruuji nandi rwa kuthambaira. No gakagakua. Ii ni ya ntuku muthenya jugukinya. Ii ni ya ntuku muthenya jugukinya. Tureterete Martha County muthenya jugukinya. Ii ni ya ntuku muthenya jugukinya. Au ni Honorable Bishop Kawira Mwangaza umbite kwithirwa amatuki jau nkumba kwithirwa ngikwoneria. Ngari ni kugia kugia ni aria nandi ombite kwithirwa akierekera kana agita gikundine kiria gikumenyekana ja Thwana. Na ombite kwithirwa umite Central Imenti aromba kwithirwa akiringithia gikundi kiu kingi omba kwithirwa agigitetheria na mbeca. Ugategera jo nkomba kwithirwa ngikwoneria ni Honorable Bishop Kawira Mwangaza uria utikumama utuku na muthenya agitegera kana ka Mumiru, nandi ni gikundine ki omba kwithirwa agikinya jo nkomba kwithirwa ngikwoneria, ariumba kwithirwa akithiuruka kaunti ya Meru yonthe akiumba kwithirwa akithithiria kana ka Mumiru mantu ja mathongi. Bwana asifiwe. Amen. Mami enu atigire. Atigire kwaria twana twakwa. Mbona buturere. Na mbona group yenu. Nende karukiri ka ndauga ndiya mbone. Mbone a bucemanagia, bumbire bu bucemanagia bukaua, na jaria buthithitie, na jaria butiromba kuthithia, kenda menya bu twatuthania. Ni uriku uria mwaria wenu umwe ambiriire bwambiririe ngurupu, na atia bwethagia ngurupu ii? Kwa Jane Kalionto, indi cialindi wa gikundi giki kia Thwana Bidii. Gikundi giki gietu kia Thwana Bidii tukiambiririe mwaka ya 2027, 2017. Mbere buru gikundi giki gietu itwika ati banking, tukabwithia miringo raundi. Na iti banking iu yetu itwendagia mbeca iria ki mwekuru gwenthe urarethire no batu. Akaunti yetu nio tika ina mbeca inyingi, nontu tia twithaa twina mapato amanene. Akaunti yetu mbuga ni ndi na 1600. Koguo akaunti-ini bwina 1000? 1600 buu ikwenda kwira. Ii, tika twina mapato amaingi. Ikio yatumite tukwenda muno mami, kenda wija utukiria. Ii, ekuru baa. Ende ani abucemanagia? Batwi ndio tucemanagia. Ii, nde gikundi kiria tu ndakwira gitagwa Thwana Bidii Women Group. Athwana Bidii. Ii. Ekuru bai ba nture yetu? Ekuru bai ba nture yetu. Na kwi kinya batiawe barombere kalutha buu ona rucia akurombete kalutha. Ii. Batwi ituthwanitie kuranira mburi, ituthwanitie akaunti yetu ithire na mbeca inyingi kenda twona cia gwika, cia kuthithagia miringo raundi bwega, na kenda nira mwekuru arethire no batu, tukoya mbeca iria cietu ageta akarita nacio ngugi, aciarithia, igita rira rethira kethi kibindi kiawe agacokia, tukongi. Bo mwa mbeca ri, nacokagia na kafaita kidogo ki mbeca ici cietu. Ii nontu wonenkerwa tuwe 1000. Noguo igicokia inya na 1200 kana 100. 100. Agucokagia na 100. Iu ikuuga iu ni 10%. O, na ukaria mbeca iu igita riana? Mweri umwe. O mweri umwe. Nandi kwou tukeja kunenkera ekuru ngiri, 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 yacoka ciina 5000, ciacoka ciina 500. Tukongera gika muthiuthu karia getu. Cieta ciiciarana. Bwana asifiwe. Amen. Kwou ende na ndauga ndi mami wenu, ubwendere piu na bauga mama tukwenda. Na ndetikiria utuika ng'ina wa ana. Na ndauga ntikorwo mama. Ntari cukuru yetu ingi iria ndaikia uniform. Ndari mutiwa. Ndeta ndekira ana betu ba mawathe nguo, ndacoka ndanenkanira tent. Ntaikirie? Ndauga nkeya o ringi na kinya thaa ii nkeya o kairi na kairi. Riu ti mwisho jwa kwiya. Lakini ndauga mbere ya gutuka kambie mbone ekuru. Kwanza inya ntikwija nkethira babaingi uu. Nkwija nkethira ekuru batano, batanthatu. Lakini utikwona ikiama nkubwona. Nontu mbiite ndauga ndiya nani mburinge kanjeki kiri gikundi kii gietu. Bwega. Nkeya ubongera 100,000 kwa thuka. wetu. Tika muntu imbaya. Tumucenjerie njira magongo, ngavana wetu. Tika muntu imbaya. Mbeca ici ikundi cii cionthe guti mbeca ibwiri utaurwa inya thiringi, ki mbeca ici ibwiri utonya ikundine cii cionthe. Bwega. Tukugwatanira ciari? Ii, tukugwatanira. Ii, ukabera weru bwa mantu? Ii, bwega. Kinya baa batia. Ii. Ubere mbeca iciijire. Iciijire. Mbeca ititawa inya ndururu. Inya cumuni. Obisi itinenkairwe inya karamu. Na iti mbukumo. Iti mbukumo. Ari. Na mbeca ici ikundi cie cio. Cionthe. Bau tukutheria. Ii. Indi nontu kuri antu beta nturane bakauga ndi Mother County nontu nareire. Nkuringirwa thimu ni obisi yake bauga twikie 5,000. Ii, guticio kwi mikoro ya muthemba juu? Ii, Mother County nareire ndi bauga kwi muntu uria urare araringa mbica na akwenda 500. Buticio kwi antu a muthemba juu? Obisi ikwa ati story ya iriku? Mbwire na gwetu uti muntu uriagwa kwandika proposal. Ibabu buri ikundi bwandika proposal bwi bwingwa. Bukauga bibi bukwenda. Na proposal ya obisi yetu iti inya. Wita ukayukia fomu, bukandika riitwa ria ikundi, bukauga natia bwethacia, imbeca igana bukuromba, proposal iria cionthe ikawatwa igaikua Nairobi. Nairobi yete igategera proposal iu cii cionthe, ikona ikundi ki kigwira 100,000, ikundi ki kigwira 200, ikundi ki kigwira 500. Bakandika cheki, bakareta. Nandi ngugi ya mami wenu ikuthiurunkia cheki iriku? Ira. Bwana asifiwe. Amen. Kwou ugita muntu uyo bwira ati obisi ya Mother County ni andikaa proposal na mbeca, uu ni urongo. Mbeca iria cieanawa i thirikari untu ya ii kugia kwa Kawira ikureta na nkabwona. Nontu makosa jaja jakuthithua i thirikari iria ciikuo, muno muno ya thirikari ya mukuru uciite King'ang'i, iwamba bwingi muno. Ukugwata? Tukugwata. King'ang'i obisi ni iria Kiraitu ni nkuira. Na ituraugire Kiraitu no peu. No peu. Kugwatanira? Kaa bukuuga ti peu? Abukuuga Kiraitu ti peu? Turaugire twinthe twatanira tuuga Kiraitu i peu. Bwana asifiwe. Amen. Na mbirite inya mburomba bumbikia ngugi ya maromba. Giti kii tukwenda trip iti kingi ikia ngavana. Kugwatanira? Kwambikia ngugi? Ukera ekuru bangi? Ukera ntura yetu? Na ino ntu itwaringire kura ithanthatu ri, tutaringire Kawira aki. Ni atongeria bana begite Jackson ya? Tutaringire ithanthatu? Ibana betite muti wa cukuru? Andi enda kumenya ba ntura babeire bathanthatu ibaiku nontu itwaringire kura inyingi. Bwana asifiwe. Amen. Ni kiama, ni kiama, ni kiama turingiri ni Mwathani. Ni kiama, ni kiama, ni kiama, ni kiama turingiri ni Mwathani. Ni kiama, ni kiama, ni kiama turingiri ni Mwathani. Ni kiama, ni kiama, ni kiama, ni kiama turingiri ni Mwathani. Ukiona ngavana yete atwana, ni kiama turingiri ni Mwathani. Ni kiama, ni kiama, ni kiama, ni kiama turingiri ni Mwathani. Kawira mama kaunti songa mbele. Ni kiama uringiri ni Mwathani. Ni kiama, ni kiama, ni kiama, ni kiama uringiri ni Mwathani. Ni kiama, ni kiama, ni kiama kureterwa iyo cheki. Ni kiama, ni kiama, ni kiama, ni kiama uringiri ni Mwathani. Riu ari ntuku ino nera tukwira Mwathani ibwega nontu bwa mantu ya manene yatuthithiritie. Ibukwona ngari ya mama kaunti keri ya gwetu irua ari no kwona ni ya imacinani. Guti macinani loi? Giti kiama kinene kiria Mwathani Murungu aturingirite irua ari. Ibwega ki Mwathani nontu bwa mbere batu itukwona kana itukwona Mwathani e mbere yetu. Kinya nontu bwa mawega. Iti ceki? Ingendi rukemia ekuru. Ingendi ringi na kuwirua. Ibwega ki mama kaunti Murungu aite na mbere no mutharima. Akiya ringi ngavana itukume atukirie nkuruki yau. Ibwega. Ni bwega ki Mwathani, atwongele ntuku na ongele mwekuru, ae ngavana, na atue Mwathani atwike. Nga 2022, na atwite twamwethia ngavana, endelee ndene ya Kenya ii yonthe, na akenda by 2023, twithire ka tumwita ringi, ai ngavana, tai mama county, ai mama ngavana. Ni bwega. Kanthama Muriungi, itugwiritue ruari sana sana, nontu bwa mama county wetu, na ari inya muti wa araretera aritwa iti, na abasapota na biria ari abibio, ikio itumi itugwiritue ruari. Indi Mwathani Baba, twirombera mama county, aume, akinye, aume itala ri, aete itala ringi, ae ngavana. Ibwega sana ki mama county, nontu ati athurana mwana e mamira na ati na mamira. Ibu untu akuriungira aticie itonga na aticie nthini. Atita aya na ceki ekie na witho. Aya na ki antu bonthe, nontu imbeca iti cia kuria na tika cie ciao nendete muntu wonthe. Itumucokeria nkatho inene, na inya ki Murungu iguru nacokeretue nkatho. Mama county ika twandikite proposal, twaua twandika, indi tu inya tutamenya ka twithira utheri, aturingira thimu inya aria andipi. Ibwega sana. Kwou aruma kwija aruma bwithirie? Ee. Na bwaewa 100,000? Ee. Oh, sawa. Ende na cia ntaba, na mbua Mother County ntuku iria mbere buru ndaumite Nairobi na mama ajitue, ndakinya kwawe thaa 1 na ndanyua chai. Na ntamwicie, na ntamwona ringi, na tutonanire ringi. Ambira antu au kwina stress, mami, nticoka o ringi. Ndamwira, Mwathani arikwira coka ukoye giaku kirio. Na ugakira kinya mbi kana mbi, Mwathani akwirite na kwogerete giaku, akukumbatiritie o, ita ukayukie. Na turathukana, na ndiraana, mama neetire we nontu naajitue, na ndatigwa, indi u ntamwere kuura mutano okwa. Na imwendete, na imbijite obisine eke jana, ndeja ria mbere ndaga obisi, ndeja ria jaili, ndethira na antu ba magwathe, ndeja ria thatu, ndethira na kwaya na cheki, ndethira ria jana, ndethira na mucemanio, ndaana, ntejire ringi. Ni bwega mama county twakurombera kinya nindi utuike ngavana wa Meru, utuike ngavana, ti utuika Mother County. Na ndauga Murungu uria ndarombete kinya ntuku iu no urio, na atikura, na atinyiga, ni ngavana wetu ugwitwa Mother County Kawira. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Twakwa mbitawa Maricela Moses. Uni nkuua ibwega mono nontu bwa mama county kuya Athwana Binding Group. Gikundi kii gietu kia Athwana ni gikundi kia bindi, uu mama county eyo tutethie kenda twendelea bindi iu. Enda tukurombera mama county 2022, turenda ae ngavana kenda eya njira ii. Nakona njira cietu bu ciathukangire, njira cietu ati ona inya ndaraca mama county kathilunka rwa kaliene. Endi rio tukurombera mama county, Murungu amutethie. 2022, turenda king'ang'i kiu ki rwine. Itukwenda kiruta ku, turenda king'ang'i kiu giku. Turenda mama county giti kia ngavana, no tukwenda ethire ngavana wetu wa Meru, kenda atethia akina mama. Imbona ikundi bibingi batethagia, na nende akuririkana ikundi gietu na ya ki mheshimiwa, nontu naire mutiwa aya na tent ya 100 na iti 100, na mutiwa no wa cukuru ya mutiwa ti kuraya na ntura ya Athwana ndune. Nibo antu tucokerie mheshimiwa nkatho inyingi mono, nontu bwa kuya Athwana yetu aturirikana. Atukwira mheshimiwa Murungu amutharime, kinya gikundi gii gietu tureta na mbere no murombera, kenda aa ngavana, kenda atutethia, inya iti biayanire, Murungu amutharime nkuruki, ayane iti bibingi nkuruki. Itukwira Murungu amutharime, atethie ikundi bibingi nkuruki. Itukwona bwatethetie inya aana baba mutiwa ba uniform cia cukuru, ningwitikia macukuru amaingi mono etakiayana. Atukwira Murungu amutharime na uku ntheta, na igwa kuingi mono na etirite. Ngai amutharime na uku nthetirite. 2022 ngavana, niuge tukurombera giti kiu mheshimiwa, Murungu akutharime. Kura cietu itiokele inya kanini mheshimiwa, kura cietu cionthe ciaku, Athwana yonthe, iga tukurombera, Murungu akutharime. Mariitwa mbitawa Alice Nyoroko Muriira, na ingucokia nkatho mono nontu bwa gikundi kii twona 100,000. Ingucokia nkatho nontu bwa mama county, nkiuga itu Murungu namutharime kinya njira iu agaitira, nkiuga Mwathani namutharime namwongere, na kinya kura iu twamuringira ae ngavana. Inkwitikia baatu Murungu amutethie na akuluke bubwega, na kenda tumucokairia nkatho bubwega. Inkuuga ibwega kirwe, nontu bwa uturirikana, fomu ii twaiyuritie igiita mono, gwatuika tukuremerwa igwita, yacoka ringi. Ninkuuga ibwega, turi gikundi kii na turi Athwana njumla. Tukaringira Kawira kura ii, nontu uuni ndamwonere, kuna tiri aromba kura, na tiga kwi ndi ndamwicie, na uuni kura ekwa nwendeere. Ntamwicie kinya uuni. Ndirigua kanyua kaaririe kuna ti. Ti riitwa uri ndendere, kuringana na bo aririe kuna ti uri ndiraigua, ndiraigua, ndauga kura ekwa ntia ungi kinya kethira nuu. Na ndaringire Kawira na mwoyo umwega, na ingwitikia kinya thaa ii, baatwi twamuringira Athwana njamula. Nkiuga uma, utiri ungi twene tui, nwe twi nwe, kura ciawe, ciawe cia ngavana, nwe tukaa. Utuku ka muthenya, twatumuririkana. Inkua ibwega, na ibwega, ndi treasurer wa gikundi ki, inkwona Murungu noka ututharima, na ututharima bubwega, ibwega, na bweta umukethie nkethi iti cia kwaniria. Ibwega, nkuuga asanti, ni nti na yangi ya kuuga.